Aji ami la life te impossibilities will turn to possible. Wow, our God is a great God. Amen. Isor tu asori kam kura la Isor ase de. Kunba manu koi thake, "Apni tu bishi dangor dikhe ho." Moi moi laga age share na kore, aji bi na kobo. Bishi choto ase de. And I believe if God can use me, God can use you too. Praise. I am just a class 10 graduate student. Aru etu ki laga style ko ase, ho bi bhabi thakibo pare. Khali class 10 pass ase de. Hoile bi still, if God can use me, there are many youth here. Bishi youth khan ase, bishi bacha khan ase. God needs your availability. Apni laga available lage. God needs your zealness, your obedience to the word of God. Amen. Isor tu itu he lage de. Kiman jon expect kuri kena aise, "Aji bi moi pabo," koi kena aise, let me see your hands. Amen. Come on, biswas laga uthabi do. Kiman jon biswas kurise, "Moi aji pabo." Come on, last te thaka nohoile bi moi sabole mon ase. Even the volunteers, come on. Kiman jon biswas kuri kena aise ki moi pabo? Amen. Wow. Isor la naam te hat rakhi lobo paribo. Aji tu bishi khushi pa ase. Aji bi Isor karne bhuk pias hoi kene, hunger hoi kene, moi bi pabo, moi bi bisaribo koi kena ami khan kiman jon aise. Sob ke bi Jisu Krista la naam te khushi pra bi once again loi ase de. Kun bi khali hat na hobo de. Kun bi khali hat na hobo.